N'aka pụkwala ndị a. These people are becoming wicked. Eh? This one, how my customer claim to be my customer. Every time I buy food, look at, imagine 215, 250 naira food. Huh? This one cannot even put little thing. Little thing. How can person eat this thing? Huh? As if he's the only one going to market to buy this thing. Hi! 250, my 250. Yes, wait o. Yes, coming. Hey. Okay. Ah, Ogbueshi. Hey. Welcome o. Thank you. Welcome. Ah, Ogbueshi. Beg. Yeah, no. Thank you, jare. Welcome. Wetin dey smell like say you cook? Me cook? Ah, nice, no, aroma. No be his neighbor. Since 2 weeks, common food have never entered inside this place. 2 weeks now. Are you doing dry fasting? Abi you want to join Zion people? Wey you can see me. Wey dey do 100 days? Ah, if I get power, na him I go do. God go help us, sha. How far now? Okay. Okay. I just say make I come, whether you go borrow me, if na 1,000 or 2,000, make I take go find something eat. In fact, today I never chop anything. Ah, stop now. See, if I tell you now, you no go believe. For 3 weeks now, they sack us, our company close. We no dey work anything. See, for omo, since that 3 weeks, 5 naira never enter my hand. 3 weeks now, I never chop. Okay, okay. 3 days now, I never chop. You don join this Zion people for 100 days? I no get power, but money, money. Oh, okay now. Oya, what of 500 naira or 1,000? I mean, You no understand. 500, where you see money? Where you see money? Everything just dey somehow now. My papa, eh? I no understand this one. Every time they dey disturb me with call. Hello? I'm not yet. Hello? I don tell you say since 2 weeks now, they don push us for work. Our work no dey go on again. They don push us. As I dey now, I no get work wey I dey do. Who dey sick? Eh, you know our people now. Person wey dey sick, leave am. If him die, people go gather money. Since they no dey help people wey dey alive, make him die. They go gather money, bury am. I no get shishi. Eh? Oh, if I no dey work, I dey come back to village, come dey do wetin, so that if anything lost, they go come go dey gather say na we thief. I go dey here. Photo. Abeg, no na no dey call me for now for money. Eh? I no get money now. Ah. Continue. What you dey eat? No, na the plate be like say the food wey dey there, you wan throw am. Na I say make I help you. Thank you. At least this one can hold me for. Why make you come chop my food finish? Maybe you say you no dey chop. E concern you? So if you get hungry, you go carry your own hunger come here, you come here disturb me. I suffer this side, I suffer this side, you come here. I'm sorry now, but you say since 3 weeks, so you Sorry for what? Food again. Oh. Okay, now bye bye, at least. Ah, why people go carry bad luck come here? Bad luck. This man still make am chop. You come carry your own bad luck. Ah! Oh, okay, I go put water drink this. Okay. Ah, what are you doing? Last card, ah. Last card wey dey my hand, I use buy food. Ah, people dey look am like this now.